Константин ама. Ырларың бар чүве? Че, мээң ырлар шупту эргижиреп каан ийин. Бир-ийи чыл чеде берген аа. Таптыг чаа тыва ырларың бар чүве? Мен ырай шуптузун доктаадып алган хевирлиг мен. Ой, бо телефонда шупту тыва ырларлыг чаа приложение тыптып келген чүвезин дыңнаваан сен бе? Чок. Тыва Music дээр приложение тыптып келген. Телефонда же, кандыг-даа телефонче качайтып аар сен, ооң соонда ырларны дыңнап боор сен. Шупту артистер, шупту ыраажылар мында бар. А интернет чокка ырылар ужуп каар бо чүве? Чок болза, интернет чок ажылдаар сен ийин. Мырыңай деден? Каяа-даа аржааннап-даа чорааш, тайга бажынга тооруктап-даа чорааш, херек болза, кадарчылап-даа чорааш, дыңнаар ийин сен, каяа баар сен. Көрдүң, кысып бейн. Салып көрүң мен. Шупту тыва ырлар мында бар. Телефонуң безин бар бе? Шупту бар чүве ийин. Телефонуңче качайтып алам дээш. Ой. Мырыңай интернет чок ырлап тур чүве. О, бо шагда-ла дилеп турган ыры ма чүве база? Ам кайыын качайтаар мен? Айфоннуг болзуңза, App Store-дан, Android-туг болзуңза, Play Market-тен качайтып алыйн сен, ола. А, ийе, ийе. О, эки приложение-дир аа. Чаңгыс.